Ok, ali si ɲiŋ lamoyi, n be naa la audio play la. Kunuŋ a ye moolu kumandi pour ka naa Ousainou Darboe dooyaa, ka a neŋ, ka UDP la furewolu fanalu mennu ye a loŋ ko i si a tara n keyaata, ka i dooyaa. Ali si ɲiŋ lamoyi a la audio la, aniŋ a la taalilidaalu mennu a be a fo kaŋ, bari niŋ a tara misilime hakkaŋo mu a ti, n maŋ a miira koridaa la kuwo ɲanta ke la, a maŋ taa hijoo la. Bari i ye a loŋ meŋ mu, moo meŋ ye a loŋ maybe ate naafuloo le tambindi, aniŋ diinoo la tunkaŋ luuloo la. Wo kana moo surprise, bari Barrow loota jaŋ ne, a ka nte ŋa n diŋo sacrifice le. Waraŋ Gambia diŋolu, Barrow ka sacrifice meŋ fo, moo bee ɲanta a loŋ na le ko a ye a diŋo bondi sadaa le. A faŋo le ye a fo de. Secondly, a ko suutoo doo i ka furee saba le kuŋ wuli, ka safeelu duŋ fureelu kuŋ koto. Moo meŋ haaɲita a ye wo ke, niŋ wo maŋ taa hijoo to because of koridaa saŋ, moo be wo blame la baŋ? Moo meŋ haaɲita a ye furee saba bee kuŋ wulindi, ka safeelu ɲori jee, wandi furewolu faata, ka dinkoo siŋ, ka tara looriŋ, a maŋ faa kooma, a ko i ka tara looriŋ ne i be i buru la. Ka i kuŋolu wuli ka safeelu ki jee. A loota duniyaa bee fanaŋ tema, a ko a ye a diŋ sacrifice, wo le mu a ye a diŋ ke Habib, a dinkewo meŋ wuloo ye a kiŋ, a ko a ye a ke sadaa ti. A ko a ye a bondi sadaa le. Kaatu a faŋo le ko a ye a sacrifice. Sacrifice wo le mu sadaa bondoo ti. So waraŋ niŋ wo ko a ko a be taa hijoo to, i ye koridaa le yitandi a la, a maŋ taa. Wo be jumaa le surprise la? So ali i lamoyi a la kumoo la. Haa, tokoroo ka diyaa woloo faŋo daa le kono. Ali be a loŋ na muŋ moo siifaa le mu Adama Barrow ti. Niŋ ali be duniyaa Firawunolu ɲiŋ na, niŋ ali tambita a la, ali te a je la dulaa. Ali i lamoyi a la. 2015. 2015. Ŋa a ŋaniya ka a fo n bi taa hijoo la. Kanko tigi anniyii pour mbo hajjoya. I koridaa doo waafi n na Kanifing, ŋa wo saŋ. E woɓɓe si yehi mo galle goɗɗo kaydi mo soodi. Kabiriŋ ŋa wo saŋ, hijoo katata naariŋ. Gila mo soodi on tan hijjo ɓattiima. N na ofisoo be daameŋ fanaŋ, i ye wo fanaŋ waafi n na. Office kala ɓe mo wonno ɗon, office makko ɗo ɓe yehi mo ɗon kala. Niŋ n maŋ a saŋ. Si o soodaani ɗon. Doo be a saŋ na le. Goɗɗo soodan ɗon. Anduŋ niŋ ŋa a saŋ, n te taa noo la hijoo. Si o soodi ɗon kala waawaa hajjoyde. N niŋ terimaa doo kaccaata, tubaaboo loŋ. Kanko e teri makko goɗɗo yewtide ko tubaako. A ko n ɲe ɲiŋ dulaa. O wi'i ɗum ɗo. Baluwo kono i ka a soto siiɲaa kiliŋ ne. O dulaa de e ngurdam maa ko laawol gooto joomum heɓtata. Niŋ i foota jaŋ na, i te jaŋ ɲoo soto la kotenke. Sa waasii ɗo a waawaa heɓde ɗo koteke. A ye n wakkilindi ŋa a saŋ. O wakkili wi'i ɗum sood, o soodi. Ŋa hijoo baayi. Mbo acci hajjugol. N ko 2016 n bi taa hijoo la. O wi'i ɗum 2016 mi hajjoyat. Ŋa wo fanaŋ futoo siti. On kala mo haɓɓi sawtu ndu. Kabiriŋ ŋa futoo siti doroŋ. Gila haɓɓi sawtu ndu tan. N na mansakundaa niŋ n na partiyo naata kele. Mansakunda e parti maɓɓe ɓe kaɓi. I ye n na parti moolu bee muta, i ye n na parti leader muta, anduŋ i la naafuloo be nte le buloo kono. Niŋ n taamata doroŋ, i la kuwolu bee be tiɲaa la. Ɓe nanngaama, parti leader o nanngaama, kanko jogii jawdi ndi fof, si kanko yehii tan, parti o yakkoto. Hussein Darboe meŋ be n kele kaŋ teŋ. O Hussein Darboe haɓoto mo ɗo. Ate le la kuwo ye a kendi ŋa a baayi, n maŋ taa hijoo la 2016. Kanko sababu makko waɗi kanko hajjoyaade acci. Ŋa hijoo baayi, n continueata la keloo la kabiriŋ ka faa saa. Acci hajjugol toon, mo continue hare nde. Ala naata n tomboŋ wo kono. Allah waɗi hoccoy mo hedde. Ka n ke candidate o ti. Waɗa ɗum candidate. Ŋa keloo ke. Mo waɗi hare. Meŋ ye itelu muta ka i siti ka i dundi dinkoo kono. Nannguɓe kamɓe ɓe haɓɓi ɓe naɓi e ngayka. I be siiriŋ dulaa meŋ to, i be saayaa le batuŋ kaŋ. Ɓe ɗo ɓe jooɗi ɗo ko maayde nde tan ɓe padi. Ala naata nte taa, a ye semboo dii n na. Allah ɓaŋi ɗo okki mo doole. Meŋ ye itelu muta, nte ŋa wo bori, ŋa a bondi bankoo kaŋ, ŋa itelu bondi kasoo kono. Nannguɓe kamɓe ɓe haɓɓi ɓe, kamɓe liɓi o, itti mo e leydi he ɗo fof. Bari fisiriwalleyaa o. Kono fisiriwalleyaa. Fisiriwalleyaa jawyaata baake de. Fisiriwalleyaaji boni de. Bii ŋa a moyi a be diyaamu kaŋ. O yo hannde mo nani mboɗi leɓa. A ko. O wi'i. Itelu la dookuwo, itelu be baluu kaŋ wo le la. Kayen ne golle maɓɓe ko ɗum ɓe mbuuri. Moo doo le faata i kono. Goɗɗo maayi e mumen. A ko, wolu la dookuwo, ntelu ka baluu wo le la. O yo ɓen golle maɓɓe ko ɗum minen min mbuuri. N ko i ye haasidoo la diyaamoo moyi. O nani haala haasidi. Moo meŋ ye a loŋ ko i ye i muta, i ye i siti. I be saayaa le batuŋ kaŋ. A haɓɓaama, a jonnaama dulaa goɗɗo ko maayde paɗɗaa. Meŋ naata niyo dii wo maarii la, meŋ ye ite muta. Goɗɗo ari itti wonki okki on. Wo ye naa wo bondi, wo ye ite bondi kotenke, a ye naa a ye palaasoo dii i la, a ye vice présidentyaa dii i la. Itti ma on ko on nanngugol ma, itti ma on kaso, addi ma titi okki ma vice présidentyaa. Ite niŋ wo juloo be jumaa le la? Ayo, o hombo jogii ñamaande joo? Ali lamoyi Barrow la. Nte niŋ itelu juloo be jumaa le la? Yo, kanko e ɓen, hombo jogondiri ñamaande? Ali tuloo loo Barrow la. I labaŋo te ɲiiɲaa la. Ko balafaa warata baake. Haa, because i labaŋo te ɲiiɲaa la, Barrow. Bari Ala le ka i maarii ɲiŋ joo. Ala maa, Ala ye i fanaŋ joo. Wallahi. Ok, ali be Barrow moyi le. Ala baraka baake. Bari a ka meŋ fo hijoo, wo be a niŋ Ala teema jee wo. Bari Ŋa a miira ate Barrow biriŋ a siita ko UDP kodi te i bulu la. Kodi wo kodi ate le ka a spend. Hani feriyolu i be tee la, ate le ye a bee joo. Bari Barrow maŋ meŋ understand, Gambiyankoolu maŋ meŋ understand, Barrow daa buka tooɲaa fo. Kaatu Amerika jaŋ, Barrow la tee, moolu ye kodoo meŋ laa ɲoo kaŋ duniyaa kono, diaspora kono la, Ala doroŋ ne ye a loŋ. Kaatu nte ŋa a je le, Bronx jaŋ, moolu ye, ŋa fundraising ke jaŋ. Sibito, jumoo, sibito, dimaasoo. Ŋa a miira 9 to 10,000 dollar ŋa wo le kafu meŋ. Almost half million dollars. Wo luŋ dimaasoo meeting labaŋ. Wallahi, sanjoo ye nte buutee le. Sanjoo ye n buutee le. Labaŋ n na samatoo kono. Hani ŋa n na kabaasoo morondo, jiyo ka sulendi. Jumaluŋ ka duŋ moolu kaŋ. Sibito, dimaasi luŋ, ŋa wo ke restaurant to. Kini palaatoo, moolu ka a saŋ $100, doolu ka a saŋ $200. Just benn kini palaatoo. Ka kodoo kafu ɲoo ma. Kodoo taata almost 9,000 dollars. Ka a kii Barrow ye, wo tumoo kuwolu be wuleeriŋ baake. Because Barrow mu moo le ti, moo le mu a buka tooɲaa fo. Niŋ a naata ko haasidiyaa, ate niŋ Ousainou Darboe jumaa le mu haasidoo ti? I ye a je Barrow, moolu be i dooyaa la le. I ye a je hadamadiŋ keebaa, i ɲanta i fo kumoo loŋ na le. I la fo kuma lombaliyaa siyaata baake. Bari i maŋ a je i be diyaamu la, i ko i la moo doo faata i kono la. Subhanallah. I ye a je le. I ye a je a be furewo dooyaa kaŋ. Barrow mu keebaa le ti, keebaa i ɲanta i la fo kumoo kanta la baake. Because ka loo, ka a fo moo ye i la moo doo faata i kono la. Wo moo ɲiŋ Ala taa koolaa, wo la yeloo, ite be siiriŋ wo le kaŋ bii. Furewo, hani a maŋ a too faŋ fo a daa la. Aduŋ bee ŋa a loŋ i be jumaa le ma, wo le mu Nogoy Njaay ti. Ka loo ko Nogoy Njaay, i maŋ a fo noo fanaŋ ko i la moo doo faata. A munta Nogoy Njaay, a la saayaa ka munta ite ne ko wuloo le faata. Yawmin bi yawmin, luŋ be luŋ joo sayi la le. Bari n si meŋ fo ite niŋ Ousainou Darboe, wallahi, niŋ a naata haasidiyaa la, aniŋ kunuŋ lombaliyaa, ka kunuŋ loŋ, ite niŋ Ousainou Darboe, ali te hani moo siifaa kiliŋ ti. Fata Ousainou Darboe ma. Continue ye i la bankoo dookuu, banko diŋolu ye bankoo dii i la pour ye bankoo dookuu. I ye ɲiŋ saawonte furewolu je meŋ bee be faa kaŋ teŋ. Laakira siniŋ Ala be i ɲininkaa la ɲinnu bee la le. Tumoo meŋ na i la hakkoo ye i bali wo la, i la ɲantoo ye i bali a la. Just i la crime ye meŋ commit doroŋ, wo le mu because i maŋ ite Barrow support. I ye i faŋ ke ko malaayikoo le mu i ti, jinne niŋ malaayika. Ousainou Darboe aniŋ UDP, Dukare wolu bula taa bankoo dookuu. I la luŋo bi naa la le, a te baayi la, a be jamfa la baŋ, a be sutuyaa la baŋ, a bi naa la ɲiŋ bankoo kaŋ, moo bee be maluriŋo je la ɲiŋ bankoo kaŋ ne. Niŋ a maŋ ke wo la, Ala la mansayaa mu fula le ti. Because Ala ka juloo le joo, a buka juloo duŋ. I be moolu mennu neŋ kaŋ bii, i be i dooyaa kaŋ. Kunuŋ ɲinnu le loota ka funti tiloo koto la, ka a je ɲiŋ bankoo ye faliŋ. I be a fo la meŋ ne Ousainou Darboe siti ye a ɲoti dinkoo kono. Ousainou be funti la luŋ meŋ, a ye a loŋ ne ko kuu fula, wo be soto la le. I be faa la le, wo i be soroŋ na le. So wolu maŋ ke kaawoo ti ko ite be ɲaameŋ. Wolu ye a loŋ ne ko kuu fula, saayaa, wo be tara la jee le, wo soroŋo be tara la jee le. Wolu ye feŋ feŋ tara jee, wolu hakkiloo be wo kaŋ ne. I ye a je le. Ite maŋ Ousainou Darboe funtindi, Gambia diŋolu le ye Ousainou Darboe funtindi. Because ite maŋ baara le ke baŋ Gambia kono la, meŋ si i yita noo moo faŋo ye kartewo dii i la. Ousainou Darboe tooɲoo le kankulaa biriŋ Koyina fo Kartong, saatendiŋ saatee baa, niŋ i loota jee, i ka Ousainou la baafutuwo, aniŋ a la dinkendeyaa, i ka wo le yita. Haa, i faŋo ne mu naŋ diyaamu i faŋo la, i ye meŋ ke de. I ɲanta diyaamu la nuŋ ite ye muŋ ne ke Gambia ye. No, bari i buka wo ke, because i maŋ feŋ ke Gambia ye. Gambia faŋo maŋ i loŋ. Bari i ka muŋ jumaa le too, i ka ŋaaɲaa jumaa le too la, i ka sabu jumaa le too la? Wo le mu Ousainou Darboe, fo i taata i ko, a ye nte wuluu le, nte le faa mu Ousainou Darboe ti. N faa le mu. I ko i faa la koridaa la, i faa la faa, i te feŋ noo la, bari i faa la koridaa la tee, wo mu i la dinkuriyaa le. I la mu i la kumakaŋo ti, i ka meŋ fo, biriŋ Koyina fo Kartong, i ye wo le fo. Faa la faa mu jumaa le ti? Ousainou Darboe. Ka a je banku diŋ, Gambia diŋolu ɲanta wuli la le ka Ousainou la wataa doo bayi. I ko Ousainou soronta Gambia le. Hay. I ko Ousainou soronta Gambia le. Aduŋ Ousainou la kalaa, a ye wo le fo ite ye ko Yaya Jammeh niŋ a la kidoolu niŋ a la feŋo bee, a be Yaya Jammeh la mansayaa boyindi la kalaa la. Aduŋ i faŋ ko i laata wo la, aduŋ wo le keta. Adama, ite be kuu kaŋ moo doolu la jonkoŋ kono. Ite be laariŋ moo doolu la laaraŋo kaŋ. So, diyaamoo talaa, faŋ waroo talaa, i faŋ jindi. Mansa Talla subhanahu wa ta'ala, faŋ wara moo, Ala ka a labaŋ tiɲaa le. I ye moo wo moo je a ye a faŋ wara, a la labaŋo buka ɲiiɲaa. Dukare Ousainou Darboe, niŋ i te a horoma noo la ka a buuɲaa, ɲiŋ keebaa dahandi silaŋ. Hani i taata baadee dulaa, i si Ousainou too fo jee. Niŋ i taata saŋo dulaa, Ousainou Darboe UDP. Hani niŋ i be laariŋ, Ousainou Darboe UDP. Ite be kuu wo kuu to, Ousainou Darboe UDP. Wo maŋ, wo le te problemoo ti. Meŋ mu problemoo ti, focus wo la. Concentrate. Bankoo ye bankoo dookuu. Ka because bari i ko ite le kaɲeeta. I ka muŋ ne diyaamu? I ko politikoo banta. Bari hani baadee dulaa ite be campaign la. Everything a be politics. Fo silaŋ UDP la furewolu, i ka a fo i la moo doo faata. Wolu la yeloo, bii ite be puntuŋ pantaŋ kaŋ wo le kono. Solo Sandeng ɲolu, Lammaroo ɲolu, Solo Kuruma ɲolu, Ibrahima Janko Sise ɲolu, Nogoye Njaay ɲolu, ka taa bula Sukay Dahaba ɲolu la. Mennu be laariŋ maŋ kendeyaa, Modu Ngom ɲolu, Bayo ɲolu, ka taa Faati Kamara ɲolu. Ɲinnu la kata kuwo le ye a ke bii duniyaa ye ite loŋ. Because moolu maŋ i loŋ, moo maŋ a loŋ fo musu loŋ fo kee loŋ baa. Ali ŋa ɲoo dooyaa bula bankoo kaŋ. Adama, niŋ i lafita horomoo soto la ɲiŋ bankoo kaŋ, i maŋ lafi dindiŋolu ye i dooyaa, waraŋ fata Ousainou Darboe ma. Bari maadaama i be Ousainou Darboe attaque la, moolu be i attaque la le, i ye kuma wo kuma fo a ma, niŋ i ye 10 fo, moolu be 100 le fo la i ma. Because Gambia maŋ ke i taa ti. Gambia belongs to all of us. Niŋ i te concentrate noo la ka dookuwo ke, fo ite ye i ɲaatiliŋ Ousainou Darboe keloo la, i paree. Ousainou Darboe ye diŋolu le soto. A maŋ diŋ fuuriŋolu soto, diŋ kendoolu mennu be a defend la. So, m be meŋ fo la i ye doroŋ, Alamaa Ala ye i joo. I ka meŋ kumandi i la moo doo faata, m be a fo la i ye Nogoye Njaay loŋ. A la hakkoo meŋ be dendiŋ i kaŋ la, Alamaa Ala ye i joo. I ye baara wo baara ke, Alamaa Ala ye i joo. Aduŋ Ala be i joo la le, because Ala buka juloo duŋ, a ka juloo le joo. M bee ŋa naa sii ŋa naa i labaŋo jiibee. Niŋ UDP sawoo maŋ loo i ma, UDP maŋ jele i ma ɲiŋ bankoo kaŋ, a fo n ye ko wuloo. Luŋ be soto la UDP diŋolu be i jele la le. Fo labaŋ ka finti, a si kolee i bulu. Labaŋ hani niŋ i ye dendi ka nete munkoo hayina, wo faani nete munkoo, i be bori la le. I be a loŋ na ko Ala ka juloo le joo, a buka juloo duŋ de. I ye a je le. M be i la kumoolu lamoyi kaŋ, aduŋ i ka ɲiŋ meŋ bee fo. Hey, i be ɲiŋ meŋ bee fo kaŋ, a bee be recordiriŋ ne, moo bee be i lamoyi la. Wo le ye a ke i be a je, niŋ i ye kumoolu naati doroŋ, moolu ka i la audio kotoo lelu bondi naŋ. Tumoo meŋ na i ka loo, i be Ousainou jayi la, i be a tentu la. Bari bii, because of i lafita moo bee ke joŋ ti, because faŋ wara moo le mu i ti. I lafita moo bee ye tara i duuma. Ite to moo kana toomaŋ ɲaŋ fo la ɲiŋ bankoo kaŋ, niŋ a maŋ ke Adama Barrow ti. Faŋ wara moo ka maa wo le ɲaama. I faŋ yitandi moo ka maa wo le ɲaama. Bari m bee ŋa sii, ŋa naa bee labaŋo jiibee. Ousainou Darboe de, a ye legacy soto ɲiŋ bankoo kaŋ ne. A ye buuɲaa niŋ horomoo meŋ be a la, hani a koota i maŋ a soto ɲiŋ bankoo kaŋ. I niŋ dooyaa, aduŋ niŋ Ala maŋ i deemaa, i niŋ ɲiŋ dooyaa be taa la fo kaburoo kono. Ala kana i niŋ dooyaa talaa. Because i be moolu le dooyaa kaŋ, mennu ye a bee ke ɲiŋ bankoo ye. Niŋ Ala ye wo loŋ subhanahu wa ta'ala, Ala wo Maarii, Ala kana i niŋ dooyaa talaa. Allahumma rabbana amin. Ŋa ali jayi, ŋa ali tentu, ali niŋ ali baadimmaa, Lamin Sula Branche New York, m be a fo la Gambia diŋo bee ye, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Adama, ite maŋ baara le ke Gambia bankoo kaŋ meŋ ye a loŋ ko Gambia diŋolu ɲanta i lamoyi la i la le. Bari biriŋ luŋ meŋ na UDP ye i too kankulaa bankoo kaŋ, moolu ka ɲoo ɲininkaa le ko ɲiŋ Adama too duŋ musoo loŋ fo kewo loŋ baa. But 2016, biriŋ ite wulita campaign la, i ye Barra cross. Ousainou Darboe la baa futuwo, a faa la kee kendeyaa, aniŋ Ousainou la barakawo, aniŋ a la diŋ kendeyaa, i ye wo le saata biriŋ Kartong fo Koina, saatendiŋ saatee baa. Niŋ i loota jee, Adama Barrow, feŋ feŋ buka bo i daa kono, Ousainou Darboe, Ousainou Darboe, Ousainou Darboe, Ousainou Darboe. I si a loŋ ko jula. Billahi, Ousainou Darboe baa ye diŋo le wuluu. A baa futuuta le fo biriŋ tiloo bota fo a boyita. Bari Ousainou Darboe be siiriŋ kasoo la. Ite le duŋ ɲanta, ite le be siiraŋo ɲiniŋ kaŋ as a president. Ite faŋo maŋ baara ke noo bankoo kaŋ, i si meŋ dantee noo Gambia diŋolu ye ko, nte Adama Barrow de, ŋa ɲiŋ niŋ ɲiŋ niŋ ɲiŋ ne ke. Moo meŋ maŋ a fo a faŋo la koridaa doo kuu doo. I ɲoŋ diŋ jawoo fo, nte nemu naa je. Bari moo ka sapoo a faa le la koridaa la. Ite be i faŋ kumandi kaŋ kodi tiyo la. 2017 i faa la koridaa, ite haa i la luntaŋ kendoo faŋo jiyandi la jee. Wara ite maŋ ke diŋ ti meŋ ye a faa kanu. Diŋo niŋ a ye a faa kanu, a ka a faa keetaa meŋ na foloo, ka a faa la koridaa dadaa. Bari 2017 moo bee ye i faa la koridaa je le. I faa la koridaa hani luntaŋ kendoo, ite haaɲi dundi la wo koridaa kono. M bee ŋa a je le. Wara ite mu diŋ ne ti, meŋ maŋ a faa la koridaa kanu. Kaatu i la naafuloo, i taroo, i ɲanta i faa ye a dookuu la wo le la. Bari 2017 biriŋ moolu ye i ke mansa ti, wo tumoo le i boyita ka ali la koridaalu dadaa. Wara n si a fo noo ko, wo koridaalu dadaata kodoolu mennu la, Allahu aalam. A si ke noo bankoo la kodoo, i ye wo le taa ka ali la faa koridaa dookuu. Wara Ousainou Darboe, alhamdulillahi, niŋ i ye a tara bii i ka naa loo jamaa teema ko Ousainou Darboe mu haasidoo le ti, janfantuŋo le mu, a balafaa warata baake. Bari Ousainou Darboe la diŋ kendeyaa niŋ a la baa futuwo, i ye wo le fo biriŋ Koina fo Kartong 2016. Ite Adama Barrow, i ye muŋ ne fo i faŋo la saatee to, ali a la audio lamoyi. Barrow loota saatee jumaalu to Gambia kono biriŋ Koina fo Kartong, ka a fo nte Adama Barrow de, m bota Mankamang Kunda le. Bari ŋa ɲiŋ niŋ ɲiŋ niŋ ɲiŋ niŋ ɲiŋ ne ke Gambia ye. Waraŋ Gambiyankoolu ɲanta n na juloo joo la karita kesoo la. No, a ka muŋ ne fo? Ousainou Darboe ye a niyo laa Gambia ye. Niŋ i ye a je Ousainou taata kasoo la, Gambia la kuwo le ye a samba kasoo la. Gambia diŋolu, ali Ousainou Darboe la juloo joo. Adama Barrow, billahi, Ala te i labaŋ ɲiiɲaa la. Ŋa daajikoo siifaa je i la. Ala buka a ke hadamadiŋo la. A labaŋ a ye naa sii, a ye a fo alhamdulillahi. A nene te ke la. I be meŋ bee to, i la labaŋ a ye n sila baake. I be ke la dooyaamoo ti Gambia kono, niŋ Ala maŋ i deemaa, i ka taa i faŋ faa. Ka suicide commit, ka i faŋ faa. Feŋ te, because of niikuyaa, aniŋ moolu ye i koo dii i la meŋ na. Yawmin bi yawmin. Ousainou Darboe de, Gambia bee ye a la baa futuwo loŋ ne. Bari a be siiriŋ kasoo la. A too, ka a too fo doroŋ, wo le ye Gambia faliŋ. Ite maŋ Gambia faliŋ. Ousainou Darboe le ye Gambia faliŋ. Bari niŋ a tara i ye Gambia faliŋ noo, i maŋ ɲaŋ Ousainou Darboe too mention la. Bari i loota daa wo daa, i ka muŋ ne fo? Nte mu UDP-nkoolu ti, Ousainou Darboe le ye n wuluu. Nte le mu a diŋ ti. A ye n wuluu politikoo le kono. Aduŋ biriŋ n taata Mile 2, a ye yaamariloo meŋ dii n na, wo le mu Adama Barrow kana pisaali. Kinoo niŋ i ye i nii bo a la, niŋ i maŋ santoo domo, i buka duuma je. Wo mu Mandinka kaŋ le ti, ite ye a loŋ ne Ousainou ye meŋ miini wo to. A ye ɲiŋ fanaŋ fo i ye ne, a ko i ye ɲinaŋ, m be taabuloo busaŋ na Adama Yaya Jammeh kuŋo to le. I faŋo le ye a fo de, i ko Ousainou le ye a fo i ye. Wala i si a loŋ ɲiŋ keebaa ye ŋaniyoo soto i ye baake. Bari bii, i maŋ keebaa dooyaa, i maŋ moo haasidiyaa, i si a fo niŋ a tara i niŋ Ousainou denta faa kiliŋ ne. Wallahi, i la downfall a be ke la Ousainou Darboe ɲaa la jaŋ ne. A te fo la kooma. Wallahi, hani niŋ n faata, kereŋolu si a fo n ye dinkoo kono. Luŋo meŋ maloo bootoo be laariŋ i kuŋo la, dooyaa bootoo, siidooyaa bootoo, a be laariŋ i kuŋ kaŋ Gambia luŋ wo luŋ, wo luŋ a be ke la Ousainou Darboe ɲaa la le. M maŋ a loŋ fo a be ke la nte Lamin Silla ɲaa la de. Bari luŋ meŋ i be dooyaa la, i be dooyaa la fo labaŋ, i be paree la ka i faŋ faa, a be ke la Ousainou Darboe ɲaa la le, insha Allah, aduŋ Ala maŋ a ke la a ɲaa la. Kosi ɲiŋ keebaa, i be meŋ ɲoroka a kaŋ, i labaŋ te ɲiiɲaa la de. Wallahi, niŋ hadamadiŋo ye i ɲiiɲaa, i hakkiloo tu a to de. Palaasoo be i bulu, i maŋ ke malaayikoo ti de. Duniyaa mara palaasoo doroŋ ne be i bulu. Ite, janniŋ ite fanaŋ bi naa jee, moo lelu naata jee. I sayita moo lelu noo to, moo lelu fanalu be sayi la i noo to. Waraŋ Adama Barrow ye hakkiloo tu baake, puru i labaŋ si ɲiiɲaa noo ɲaameŋ. Noo te i labaŋ be jawuyaa la baake ɲiŋ bankoo kaŋ. Labaŋ, niŋ niikuyaa maŋ ke, i ye i faŋ faa, a si tereŋ na. Ŋa taa doroŋ, yawmin bi yawmin. M batu ŋa a la audio fanaŋ play saayiŋ, bari a ye a fanke ko ate mu malaayikoo le ti. Ate le baa futuuta Gambia bee ti. Ala ye meŋ dii a la, a maŋ a dii moo la, a nene te a dii la moo la koteke. M batu ŋa naa audio fanaŋ play. Niŋ ali be moo ungrateful person ɲiniŋ na, niŋ ali tambita Adama Barrow la, ali te a je la dulaa to. Bari i la luŋo be naa kaŋ ne, inshallah. A ko a mu UDP tamburu saŋo le ti. A ko ate mu Ousainou Darboe diŋo le ti. A ko a ye diŋolu wuluu a konoo kono le. A ko a niŋ a ye diŋolu mennu wuluu politikoo kono. A ko a ye itolu le wuluu politikoo kono. A ko Ousainou Darboe. Moo bee laata le ko londi tiyoo le ma. A ko moo bee laata le ko londi tiyoo le ma. Londoo. A ko londoo. A ko wo le ka baŋ. Ko taamandi de. A ko wo le ye a saabu. A ko wo le ye a saabu Ousainou Darboe la. I taata boyi a kaŋ. I taata a muta. I taata a soroŋ. A ko aduŋ Ousainou la soroŋo. Gambia le ye a soroŋ. A ko aduŋ Gambia le ye a soroŋ. A niyo la Gambia le. A niyo la Gambia bankoo le. Wo le ye a sii Mile 2 de. Bari. A ko bari. Ousainou soroŋ noo. A ko i te Ousainou soroŋ noo. I te a la londoo soroŋ noo. Bari i te Ousainou la londoo soroŋ noo. I te a soroŋ noo la. A ko i te a soroŋ noo. A ko bari a la politikoo, i te a soroŋ noo la. N naata Central Mile 2 Prison. A ko a naata Central Mile 2 Prison. N niŋ Ousainou ye ɲoo je. A ko a niŋ Ousainou ye ɲoo je le. A ko kuwolu koleyaata. A ko kuwolu koleyaata de. Anduŋ waatoo be jamfariŋ. A ye muŋ ne fo? A ko a ye muŋ ne fo? A ko Adama ye sila moyi kendeŋ. A ko Adama ye sila moyi kendeŋ ne de. Niŋ i ye i niiboo kinoo la. A ko niŋ ali ye i niiboo kinoo la. Baɲaŋo meŋ be santo. A ko baɲaŋo meŋ be santo. Niŋ i maŋ wo domo. A naata ɲinaŋ. A ko feŋ be duuma. N be a bee ke la duuma. A ko kuwo labaŋ dulaa to, n be taabuloo taa la le. Can you believe I bought three? Bari n ŋa Gambia bee le taama. A ko a ye Gambia bee taama le de. Tili 10. A ko tili 10. N be Gambia taama. A ko a be Gambia bee taama kaŋ de. Moo meŋ maabeeta n be laa la luŋ meŋ. A ko hadamadiŋo meŋ bulata a nooma meŋ kuyita a kaŋ. A ko a bi naa luŋ meŋ na. Wo ye a yitandi le ko. A ko wo ye a yitandi le de. Kuwolu bee banta le, diyaamoo banta le. A ko ɲinaŋ. A ko ɲinaŋ. A ko Baye Barrow le mu. Ok. Gambia diŋolu, ali bee le ye Barrow moyi a ye meŋ fo. I ye a je, niŋ i ye a je n ka Barrow la audio kotoolu play puru moolu si a loŋ ali mu moo siifaa le baalu ɲaato. Moo meŋ ye a loŋ ko a ka meŋ fo kunuŋ, aniŋ a ka meŋ fo bii te kiliŋ ti. Wo le ye a ke Mandinkoolu ko kaanaa le mu neŋ fata fula le baa la. Ali si a loŋ ɲaatonkoolu be ali bulu le meŋ ye a loŋ ko a la kuma kenseŋ aniŋ a la tooɲaa fobaliyaa warata baake. Ali bee ye a tuloo moyi de. A ko, a taata Central, a taata prison. Biriŋ Ousainou ɲolu be Mile 2. A ko a ye Ousainou Darboe ɲininkaa, ka a fo a ye ko kuwolu be koleyaariŋ de. A ko Ousainou ye muŋ ne fo a ye, a ko a ye Adama, i lamoyi n na. A ko a ye niŋ i ye i niiboo kinoo la, i be santoo le domo la, wo tumoo i si naa duumoo soto. Wo mu mansaaloo le ti, moolu le be a loŋ na mennu ka Mandinka kaŋo moyi. Wo le mu fisamanteyaa niŋ i be a nooma, i be duŋ na bataa le kono foloo, janniŋ i be fisamanteyaa soto la. Ousainou le ye ɲiŋ fo a ye Mile 2. Bari ɲiŋ Adama Barrow kiliŋ, a ka naa loo, a ka a fo moolu ye ko Ousainou Darboe maŋ lafi ate la mansayaa la. Ousainou Darboe maŋ lafi i ye ate tomboŋ noo. Ali ɲiŋ kuma fuloo jiibee de. Moo meŋ ko a taata Mile 2, a faŋ taata ka taa Ousainou jiibee, ka a fo Ousainou Darboe ye ko kuwolu be koleyaariŋ de. A ko a ye, Ousainou ko a ye ko Adama, i lamoyi n na baŋ. Niŋ i ye i niiboo kinoo la, niŋ i maŋ baɲiŋo santoo domo, i buka duumoo je. Wo le mu i be duŋ na koleyaa le kono, wo tumoo i ye naa futa diyaamu. Ɲiŋ ne mu kuwo ɲiŋ fasaroo ti. Wala ali si a loŋ ko Ousainou Darboe, a ye ŋaniyoo le soto Adama Barrow ye, meŋ ye a loŋ ko a maŋ a soto a wuluudiŋolu faŋolu ye. Bari moo meŋ ye ŋaniyaa, mansayaa ŋaniyaa moo ye, mansayaa duniyaa kono feŋ ne palaasi te jee meŋ tambita a la. Wala ali be a loŋ na meŋ na, Barrow te moo la ɲiiɲaa joo la. Adama Barrow, Ala ye a daa janfaa le kamma, aduŋ a la kuma kenseŋo meŋ a ka a fo a siyaata baake. Hadamadiŋo, i taata fo silaŋ, i be duŋ kaŋ sanji 60, niŋ i be kumoo fo la, i ɲanta i hakkiloo tu la baake, because duniyaa labaŋo ɲiŋ, i ka meŋ bee fo, a bee be safee, a bee be, a video be moolu bulu le, a audio be moolu bulu. I ye meŋ fo 2016, biriŋ Koina fo Kartong, ite maŋ baara le ke ɲiŋ bankoo kaŋ daajikoo to, meŋ ye a loŋ ko duniyaa si i lamoyi la. Yaa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. N baadiŋ Gambiyankoolu, ŋa ali bee kontoŋ, biriŋ Kartong fo Koina. N be karafuloo bee la, dindiŋ, keebaa, musu kafu keema. Ŋa ali kontoŋ misilimeyaa kontoroo la, arijanna diŋolu la kontoroo. N be a fo la Gambiya diŋo bee ye, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. N niŋ ali baadimmaa Lamin Silla, Bronx, New York. Nte le naata ka naa ali kontoŋ bii September karoo tili 13, 2023. Ka naa doroŋ n lafita naa la diyaamu la fannaa meŋ na. Wo le mu kunuŋ Adama Barrow ye diyaamoolu mennu ke Mankamang Kunda, disrespect, aniŋ horomoo meŋ ye a loŋ ko ka horomoo baŋ a niŋ Ousainou Darboe teema. A diyaamoo balafaa warata baake. Aniŋ saawantewolu mennu sambita a maŋ horoma dii i la, ka i dooyaa, ka i je ko moolu faŋolu mu i la, i maŋ important bankoo ɲiŋ kaŋ. N lafita naa la ka naa diyaamoo la puru banku diŋolu si a loŋ ɲaatonka siifaa jumaa le be ali bulu. Ŋa a fo ali ye ne all the time, n ka a fo ali ye. Ɲaatonkoo, Ala ye moo le dii ntelu la, niŋ i be duniyaa labaŋ Firawuna ɲolu ɲiniŋ na, laanatullahi alayhi, i be tara itelu moo siifaalu le muta la. Ali bee ye a la diyaamoo moyi le, moo miŋ ye a loŋ ko a maŋ mansa tallaa tentu, bari hadamadiŋo meŋ, moolu minnu ye i ɲiiɲaa, niŋ i maŋ moolu tentu, ite te Ala faŋo tentu noo la. Bari duniyaa moo meŋ ka a sisoo konkoŋ, nte, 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 niŋ i ye a maa, i be a maarii je la daa wo daa, is an ungrateful person. So, n be meŋ fo la Adama Barrow ye, Ousainou Darboe maŋ ke problemoo ti Gambia. I ɲaa tiliŋ i la dookuwo la, i ye dookuwo ke. Ɲiŋ bankoo problemoo maŋ ke Ousainou Darboe ti, a maŋ ke UDP ti. Bari ite le mu, aniŋ moo tiɲaarilaalu mennu be kafuriŋ i la. Bari Mandinkoolu ye meŋ fo doroŋ, wuloo i ka a boriŋ seebuutoo le kono. Bari bii i ye kumoolu mennu fo kunuŋ Ousainou Darboe ma, aniŋ bii i be mennu fanaalu fo kaŋ i la mitiŋ dulaa, moo jawoolu mennu kafuta i ma ka sii, i be jele la, i be Ousainou Darboe neŋ na ka a dooyaa, alifaa meŋ be ko Ousainou Darboe. You know, ŋa a miira moo Gambia bee, moo meŋ ɲanta Ousainou Darboe buuɲaa la ka a horoma, wo ɲanta ke la ite le ti. Yaa, bari hadamadiŋo de, i dunta meŋ na, Ala be i joo la wo la. Hadamadiŋo dunta meŋ na, Ala be i joo la wo la. So, a balafaa warata baake, i ye naa sii kafoo teema, i be ɲiŋ keebaa dooyaa la, i ka taa fo janfantuŋ, haasidoo, I think you went too far. Bari yawmin bi yawmin, i be meŋ kono bii, moo doolu le foloota jee, bii i buka i toolu moyi. I ye a je hadamadiŋ i ye meŋ baara, Ala ka i joo wo le la. Adama Barrow landa tambi moo baa le mu i ti, i ɲanta i hakkiloo tu baake. I si i miira fanaŋ ko, ɲiŋ mansayaa, janniŋ ite bi naa la moolu le tarata jee. Bii wo moolu toolu buka fo. Sooma i be bo la ɲiŋ dulaa to le. Wara i si i hakkiloo tu baake niŋ ɲiŋ mansayaa luŋ meŋ i bota jee, i si wo fanaŋ ɲaasii de. Bari landa tambi moo baa le mu i ti, moo meŋ ye a loŋ fanaŋ a maŋ moolu la sooma ɲiiɲaa loo ye. Bari bii faadiŋ te ite la. Faadiŋ te i la jawuyaa kono meŋ tambita Alhaji Ousainou Darboe la. Bari kunuŋ, a too wo le ye ɲiŋ bankoo faliŋ. M be naa i la audio play la, Gambia diŋolu, ali si i lamoyi ɲiŋ meŋ ye a loŋ ko a maŋ Ala faŋo tentu. Bari hadamadiŋ meŋ maŋ a ɲoŋ hadamadiŋolu tentu, mennu ɲiiɲaa teema, a daalaa mansoo faŋo a te wo tentu la. Bari m be naa audio play la jaŋ, moolu ye i lamoyi Barrow kunuŋ a be meŋ fo kaŋ Ousainou ma, aniŋ bii a be meŋ fo kaŋ Ousainou ma. Atelu ye a jiibee, Ousainou Darboe niŋ Adama Barrow, jumaa le mu haasidoo ti, aniŋ jumaa le mu janfantiŋo ti ɲiŋ bankoo kaŋ. Ali i lamoyi a la audio la.